musimba maghapon ta kada adlaw nga makasala ra maghapon ta ninigawas sa to sa simbahan. Ay usa ka story makaigsunan diya sa sulod sa kumbento. Ay usa ka sakristan. Nakuta na siya sa pari nga ngano daw kitang mga tao bisan man taga Domingo na talaga simba o kada adlaw ta magasimba. Nganong musimba pa man daw hapon ka nga makasala ra maghapon daw ta. Ito ba siya sa pari? Nang siya nga basket dito dala as ang balay. Kanang basket o ay himuang baldi o timbaanan na mukaos kag tubig itos no sa kada adlaw. O kana gisulayan sa usa ka sakristan, kada adlaw siya mapig ginabitbit niya ang basket o pinakapan niya tubig dito sa sapa. Kung nahuman sa isa ka semana, ibalik siya sa simbahan, nakita sila sa simbahan. Nangutan na siya sa pare. Niya, kumusta imong pagsimba? Nakakaos kag tubig. Yan, ito bagang sa kristan nga wala man diri ay kay imong gihatag sa kuha nga basket buslot man. Busa wala ko kakuha og tubig. Nangutan na siya sa pare. Tanawa ang basket kung sinitabo. Nalimpyo diri. Usaginan siya sa pare. Inana akong kinabuhi. Bisan na pag makasala ta, kung kada adlaw ta mo sulod og simbahan, sama ta sa usa ka basket nga buslot nga maoy imong gigamit nga balde o timbaanan dito sa sapa. Malimpyo yung kapon. Na ginahangilan ka kada adlaw sa simba, sa pag gamit ka o sa ka drum sa lawas o kay simba. Isa pag mugamit ka o fire truck, isa pag mugamit ka o pangwa, car wash, o sa lawas sa wakay simba, dapat tingin na makbasan na ako ang mga sala. Dilay ko ng Diyos, at isa ka nun ay panalangin ka na to, Mama Mary loves you.